Ikwaning Pampanga 1st District Representative Carmelo Jon Lazatin II ing tiwala dareng mayoryang Angeleños kay bat sinambot king mayoral race king Siudad Angeles king genapan na eleksyon. Opisyal na neng pinroklaman ng COMELEC Jon Lazatin bilang Bayung Halala Mayor ning Angeles. Simbot neng Lazatin i-retired General Oscar Albayalde. Tuklo king 98,164 ing botong ikwanang Lazatin. Pepasalamat CHT king tiwalang binyedareng memalen at makasadyaya kanu iting suklian na serbisyo at programa apakinabang nandareng kerakalan. Samantala, sinambot naman king Vice Mayoral race dating Councilor Amos Rivera. Mihalal naman bilang Bayong City Councilors dina Attorney Pog Sulier, JC Aguas, Cap Niknok Banyola, Marang Morales, Edu Pamintuan, Ron Pineda, Alex Injonco, Doc Mitch Bonifacio, Attorney Jessel Dairit at Raco Del Rosario. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.